Allô? Tasazovy ma io e? Tazo Azafady kony, zaho mitady araiky mena. mena, malaky aty anao fa misy mitady. Allô? Tasy mena? Alvay foti, mbola mandry manao zy. Naedry mambolao. Noty? Nodaia. Ambanja? Que anao tsy tetsy feky. Azala, ke mbola hipody. Ha! Tsy jirenao feky e. Marigny. Oho, tsy anao malaza be vola be igny. Ah, marigny ninao. Ke karakory eky nangadisonao mony be tamy sorany. Ataova sérieux zala. Efficace. Nagnino loatsy amasorany to. Voaitsy. Marigny, sora ratsy marigny tsy mety hovoagna. Ah, en fait quelle heure maro miady match ny Barea ndraiky PSG igny. 1 heure rô miady. Sérieux, za raha andeha iza. Araiky nomaly igny manisy prolongation. Sisy prolongation. Sérieux? Ah, jirony moaly raha naty. Irieta la bougie. Ah, tele tsy raha mandeha amy la bougie fa courant. Azafady. Ah, anao zay koa commence tsy sérieux. Ino ma raha ataonao? Tsisy atao. Ah bon, anao zay koa boka karaha olo tsy tia koragna. Sanangigny halanao. Ke mbola ilainao malamba nasianao nitadiaviko igny. Oka sapa tsy mila. Ah, ok. A mercredi atsika mitady botinao lava be igny e. Azafady alahady. Alahady? Tsy mivavaka manao amizigny? Tsy hoe zaho ndro farany masigny. Anao zay raiky zay tady raha zegny e. Varavaratsy ny miaraka mitady. Problème baka za misy programa ato. Andekonao raha tadiavinao. Sérieux ma raha zay? Ataova sérieux ka tsigny. Azovy manao kagnano menasana olo matify karataratasy. Matify karataratasy zala fa sarotry matsiaka. Striaka. Kara masikita. Maso masikita nino ma izy ty? Atsika manotoky rapirapidy mangala botinao zay ka tsy azon'olo e. Za tsy mavozy na hifamono. Ah, za ndraiky tsy famono miaraka aminao amy raha zegny e. Tsy tsinabinao ameko ranjersy. Rangers, yeah. Rangers, yeah. Das men, die Rangers. Das men, die Rangers. Das men, die Rangers. Das men, die Rangers. Abonnez-vous à la page. Abonnez-vous à la page. Abonnez-vous à la page. Abonnez-vous à la page.